Bonjour, je suis Océane Pochaudage et aujourd'hui j'ai décidé de lire un extrait à voix haute de l'Odyssée d'Homère, parce que c'est un de mes livres préférés. Vous voilà donc au bout de ce premier voyage. Écoute maintenant ce que je vais te dire, et qu'un Dieu quelque jour t'en fasse souvenir. Il vous faudra d'abord passer près des sirènes. Elles charment tous les mortels qui les approchent, mais bien fous qui relâchent pour entendre leur chant. Jamais en son logis sa femme et ses enfants ne fêtent son retour, car, de leur fraîche voix les sirènes le charment, et le pré, leur séjour, est bordé d'un rivage tout blanchi d'ossements et de débris humains, dont les chairs se corrompent, passent sans arrêter. Mais pétris de la cire à la douceur de miel, et de tes compagnons bouche les deux oreilles, que pas un d'eux n'entende. Toi seul, dans le croiseur, écoute si tu veux. Mes pieds et mains liés, debout sur l'emplature. Fais-toi fixer au mât pour goûter le plaisir d'entendre la chanson. Et si tu les priais, si tu leur commandais de desserrer les nœuds, que tes gens aussitôt donnent un tour de plus. Quand tes rameurs auront dépassé les sirènes, je ne t'assigne pas d'ici tout le parcours. À toi de décider. 2 routes s'offriront. Les voici toutes deux. On trouve d'un côté les pierres du pinacle, où rugit le grand flot azuré d'Amphitrite. Chez les dieux fortunés, on les appelle planctes. La première ne s'est jamais laissée frôler des oiseaux, même pas des timides colombes qui vont à Zeus le Père apporter l'ambroisie. Mais le chauve rocher, chaque fois, en prend une que Zeus doit remplacer pour rétablir le nombre. La seconde ne s'est jamais laissée doubler par un vaisseau des hommes, mais planche du navire et corps des matelots, tout est pris par la vague et par des tourbillons de feu dévastateurs. Un seul des grands vaisseaux de mer put échapper, ce fut Argo. Rentrant du pays d'Aïétès, cet Argo que, partout, vont chantant les Aèdes, le flot l'avait jeté contre ces grandes pierres, mais Héra, pour l'amour de Jason, le sauva. L'autre route vous mène entre les 2 écueils. L'un, dans les champs du ciel, pointe une cime aiguë que couronne en tout temps une sombre nuée, et rien ne l'en délivre, ni l'été, ni l'automne. Il ne plonge en l'azur, aucun homme mortel, quand bien même il aurait 20 jambes et 20 bras, ne saurait ni monter ni se tenir là-haut. La roche en est trop lisse, on la croirait polie. À mi-hauteur se creuse une sombre caverne qui s'ouvre du côté du noroît, vers l'Érèbe. Du fond de ton vaisseau, c'est sur elle qu'il faut gouverner, noble Ulysse. Mais du fond du vaisseau, le plus habile archer ne saurait envoyer sa flèche en cette cave, où Scylla, la terrible aboyeuse, a son gîte. Sa voix est d'une chienne, encore toute petite, mais c'est un monstre affreux, dont la vue est sans charme et, même pour un dieu, la rencontre sans joie. Ses pieds, elle en a 12, ne sont que des moignons. Mais sur 6 coups géants, 6 têtes effroyables ont chacune en sa gueule 3 rangs de dents serrées, imbriquées, toutes pleines des ombres de la mort. Enfoncée à mi-corps dans le creux de la roche, elle darde ses coups hors de l'antre terrible et pêche de là-haut, tout autour de l'écueil que fouille son regard, les dauphins et les chiens de mer et, quelquefois, l'un de ces plus grands monstres que nourrit par milliers la hurlante Amphitrite. Jamais homme de mer ne s'est encore vanté d'avoir fait passer là sans dommage un navire. Jusqu'au fond des bateaux à la proue azurée, chaque gueule du monstre vient enlever un homme. L'autre écueil, tu verras, Ulysse, est bien plus bas. Ils sont tout près. Ta flèche irait de l'un à l'autre. Il porte un grand figuier, en pleine frondaison. C'est là-dessous qu'on voit la divine Charybde engloutir l'onde noire. Elle vomit 3 fois chaque jour et 3 fois, ô terreur, elle engouffre. Ne va pas être là pendant qu'elle engloutit, car l'ébranleur du sol lui-même ne saurait te tirer du péril. Choisis plutôt Scylla, passe sous son écueil, longe au plus près et file. Il te vaut mieux encore pleurer 6 compagnons et sauver le vaisseau que périr tous ensemble.